déjame empezar. Ya estoy grabando, ya veo... la cámara. Joder, claro, si tiene cámara él. ¿Se ve algo? No, no se ve nada, pero bueno, yo estoy grabando. Grabo con una para cada lado, mira. Va. Graba vídeo, jamás. Estoy grabando con cada móvil. Foto al montón. Ah, espera que grabe vídeo. Ya, 9 minutos de vídeo ahí. No se ve nada, pero bueno. ¡Mira, Mari! me cae! Juancu, tío. Ahora no tira el mechero para encima. Mira qué loco. Mira qué es normal, estás dando Ay, no, sale para otro lado. ¡Oh! Juancu, tío, no hay manera. Mira cómo es que mamilla. ¡Ay, no sueltes! ¡No sueltes! Dale, coge la manguera por si acaso, la preparada. Dejarlo así. Que no Ah, sí, vale, claro. Estamos en un jardín, no me jodes. Ay, bueno, ahora sí que se ve, ¿viste? ¿Y qué más así ya ahí, eh? Somos la polla. ¡Ey, venga! Una vez saltarla, ¿quién tiene cojones? Es loco, tío. Te chifla, hombre. Sáltala, oh, venga. Sáltala, oh. Salta ahí, oh. Oye, ¿qué hay que nos vaya? Suena, que estamos cocidos. No me da rollo, que estoy muy tocho. Yo creo que debería saltar. También suena mal rollo, que estoy muy tocho, tío. Ya molando mucho. Ya, vaya. Mira cómo calienta. Ya. Como empieza a tirar un poco de aire. Cuando tiro el más mínimo brisa apago, Sí. Que son papeles y esto en cuanto huele, vamos a que un pifostio a mi puta madre. Saluda, Juanco. Ya está quemando, tío. Que alimentarla, tío. La manguera en la mano, por si acaso, ¿eh? Tío, aquí. ¿Cómo vamos a encenderla con el soplete? Vaya pasada. El soplete, vaya como molado. ¿Aquí todo el vídeo ya o qué? Este vídeo va para YouTube, pero vamos.